Dungi hubereng jong ma biru-birui di dolok sion adong madongan na 144.000 akanau tersurat gowang na dohot gowang ni amana di perubahan nasida. Jadi hubereng masawara siang banua gijang songon pakhasa ni ai godang jala songon paglatas ni gonggong na gogo ya suara na huberei suman nang tu paghasapio ni aka paghasapi aka na mamaru hasapina dedio nasida do edi na ibagu di jolo ni habang saido ho di jolo di pagulu no opati nang aka situai tang tagugon manang isi edei daholan na 144.000 akanang ditobus yan tanui ima akan naso pasaron dirina tu buru-buru akan magbaju do nasida dioto nasida do biru-birui manang tu dia peilau nasida do akan nataktobu sian hajol maun patumonan di debata dohot di biru-birui dang adong jupang gabus di pamangan nasida nang adong agia ahal di dang nasida dungi wida masugu-suguan na asing habang magtunga-tunga langit daw piyok bagi tanaw di si saledeng-ledeng na si bagi tohono na tuwa kapangisi ni tanui tu sa dohot bangso dohot maga dohot hata dohot hub gogo masora na mandok habiari hamuma debata cala pasangap ibana ay nung adapot tiki ni panghumon na so bahamu mahibana sito palangit dohot tano dohot laur go diaka mual air dungi mangihut masusugan nasing na mandok nunga pesan babel na balga na painupon anggo hari masoni pagmainono na tusaluhut bangso mangihut matunasida sugu-sugan na patuluhon na makswara na agogo madok molo adong halak na sumoba binatangi dot kobaran na cal na macalo pagkinadaan tubuhina manang tutangan na ikon minum do ibana sian anggo hari masoni debata daung polin tiba diri tu panginuman ni masna cala si papuk-supuk do ibana di bagasan api dohot bagerang dia do paniak ka sugu-suguan na badiai dohot dia do bani biru-biru manek mati musni hapur suhon nasida ho di salering-lering na dang dawok pagadianan arian nang bongin akan na masoba tu binatangi dohot tu gobaran na ho di akan nau majalo pagtinadaan di gowang na Nisi macupang habeng ito niya kana badia akan na mga kadauti patik ni bata do hapog siyaw di Jesus jadi hubege maswara siyan banwa kicang na matok sugaton ma magtuwa ma akan na mati di bagasan Tuhani pola niyon tutu di doktor di baso manasida siyan pagikulo nasida ay na mangyot manasi ay na mangyot matu nasida pisniula nasidai hubereng ma anong maubos sada na botag jadi hutul ma di atas obuni sahalak na sumantu anak ni Jolma na magtupal sege di uluna jadi sasabi na tajom di tangan na jadi huwag masugu-suguan na asing siya jogoi na maksuwaran na gogoma jogotu na hudu di atas obuni suwon masasabim jala sabihon ay nung adapot tiki gotilon anong masa situtu si gotilon na ditanui gabi didabuda hudul di atas obuni masa sabina tu tanui jadi disabi matanui las huwag masugus-sugan na asing siyan jogo na di banua gijangi do ibana maniop sasabi na rajom gabi huwag masyan langgatani sugus-suguan na asing na magwaso tayo tu api jadi maksuara na gogoma ibana majau-jau do paksi tiop sasabi na tajomi di dogma suguhon masasabim nata jomi gotilima aka pagbueni hau anggung nadi tanui ay nunga malamun pagbuena jadi didabu sugu-suguan ni masasabina tu tanui di gotilima hau anggung ni tanui didabu matu bagasan pangilangan hari mason na bulon na di debata di balian ni hutaima di degi pangilangani kami puas memuda sian pangilangani saat go di kokang niaka hoda 200 paal daona